Ex qana' ex qaawa', na'chin, wa'chin, sahil ch'oolejil cho'q eere. Molamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel cho'q eere. Qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al li k'anjel nab'eresimank rajlal ut nak'eemank chi wulak sa' lee junkab'al. Li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi' wank wi' chik arin. Ak yoo wi' chik chi wulak sa' lee muheb'aal, qak'ehaq b'i' qach'ool chi tzolok sa' komonil. Xqakawresi li k'anjel cho'q reheb' laj tzolonel, cho'q reheb' li tzolom. Cho'q reheb' li na'b'ej yuwa'b'ej, tzoloqo q'eqchi' xtzolb'al xtz'iib'ankil xk'ab'a'eb' li k'iila k'anjel. Aj b'esonel. Aj tz'ak. Aj tz'iib'. Aj tzolonel. Aj si'inel. Aj saab'esinel. Aj q'olche'. Aj q'e. Aj puktasinel. Aj pech'onel. Aj nawonel. Aj k'atonel uutz'u'uj. Aj yiib'anel b'eleb'aal ch'iich'. Aj peech'. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. K'anjel b'i naxkawresi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' naqak'e chi wulak sa' lee junkab'al. Tzoloqo q'eqchi'. B'antiox eere xex'oken chaq, xextz'aqon chaq. Qak'e jun li wotzok sa' komonil, xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li k'anjel. Choonume'q wan toj sa' jun kutan chik. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.